Pangadyan taya pu ing Santo Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, ding pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ing misteryo ning tula. Ing mumunang misteryo ning tula, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo ning tula, ing pangawalan at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami king matatangis kening karinan ning lua. Karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ming Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na't kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apikarasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na naman nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Makuyad a pamangakilala kang Santiago Apostol. I Santiago, metung ya karing minuna nang Apostol Jesus, inyang keya yang pagmulan ing keyang pamanaral. Iya pati na ing kapatad nang i Juan, inaus na lang Jesus kabang lalarinan do ring lambat da, kayabe nang Zebedeo a tatang da. Ban makilala ya, kitang metung pang Santiago, anak nang Alfeo, mayayaus yang maragul, uli ning mas matua ya. Kambe ning keyang kapatad, mibansag la namang Boanerges, a mangamaldugan anak ning duldul, pauli na ning bugasuk dang ugali. Meging saksi ya i Santiago karing maulagang penandit king bie nang Jesus, antimo inyang pepasublian neng pasibayu ing anak nang Jairo. Inyang menaliwa ya aske kabang atiu la king bunduk, at inyang menalangin ya king mula ning Getsemani, bayu ing keyang pamailasat kamatayan. Agpang king tradisyun, kayari na ning pamaitas na banuang Jesus, meglakbe ya i Santiago angga Espanya, at karin menaral ya. Anya meyaus yang anting peregrinu. Linakad ya bilang pamanupad king utus nang Jesus, ing munta la king mabilug a yatu, ban ipanaral ing mayap a balita. Antimo ning metung tapat a alagad, agad nang tiparan iti. I Santiago ya ing mumunang dili karing apostol nang Jesus a mindaun king keyang bie, pauli ning kasalpantayanan na kang Kristo, at ning keyang pamanaral king banal a ebanghelyo. Nung balikan taya king Banal a Kasulatan, malyari tayang dinan kabaldugan iti, anyang ing pengari dang babai ri Santiago at i Juan, inyad nung malyari lang lukluk king banda nang wanan at kailing Jesus. Tutu pin i Santiago yang minunang midaun king bie na, at ing keyang kapatad, ing pekataluing mete karing apostol, agpang king tradisyun. Iti mo wari ing pakibat nang Jesus king inawad ning karelang pengari. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaurasan, ban maus king kekatamung patulunan, ing nuan a apostol ning Ginu, i Santiago ing kekatang patulunan. King keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Ginu ming Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat manga menabus kekami. Sisian mi manga pagkalungkutan, ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ikang Dios ming lakwas kaluguran. Manga, palalu kami king sablang nanu, inya pin tatantu kaming matibe, e na mi yauman paliwas manga mikasala keka, nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampon lisian ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi. Tatantu na ke mang magkumpisal, ampong tuntunan mi ing utus at parusa, a bunga na ning kasalanan a depat mi, ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka, layun naman maniwala kaming masakit king e mu kami salanan patawaran, uli ning pamailasat pangamate mu king krus. Amen. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi, ban ding upaya niting novena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol, at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka, e mu sa papansinan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisian mi namang mataktak, at king mipnung kababan lub, ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi, aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu. Ning malinis mung Indu at alang-alang king martiryong dikilan na ning patulunan ming Apostol Santiago, layun apailintururan mi sana ing samban da ka't purian kambe na king ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. O binang dapat a disipilu ning Dibinong Maestrong i Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias king keyang banal a iglesia, o Ibpa at pinatakasi king bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bandug dang patulunan, matula kami kekeng patulunan, king nulaman karing karinan keting yatu, ding kekang deboto, ayan da ka at parating bagdulapan, pagamu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami ditak mu man, king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto, palsintan da ka kagum dareting kekang talasuyu, gagalangan da ka, manga pagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu, ing mayubu mung kalam, at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sana king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub mu kekami, ing kalam a aduan mi, king kekang kapamilatan kaniting novena, nang maligayang keka at makakayap karing kaladua mi't katutuan. Amen. Lukluk tamu pu at migunam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Kanitang milalapit na ing panaun ning pamaitas kaya, i Jesus birian nang minarap papunta Jerusalem, at peparala yang tubud amu na kaya, deti linakad la, at makauna lang minta king metung a baryu ning Samaria, ban isadia ra ing sabla para king panyatang na. Dapot ding tau karin e re buring tanggapan, uling ikit dang papunta Jerusalem. Panakit da kaniti ri Santiago at i Juan a alagad na, ngarang sinabi, Ginu, buri mung pamarius mi la ban ing Dios pauranan nang api ibat banua, balang mangasintang ding taung dete? Dapot i Jesus belikdan na la at inamunan, saka no tinaglus king aliwang baryo. Panalangin. O matatag a talapanlalu ning kasalpantayanan at malugud nang patulunan ning balen ning Betis, Santiago Apostol, ika ing meaus anak ning duldul, lagyung binye na keka ning Dibinong Maestro, pauli ning pali na ning lugud mu, anting aping milalablab, ba mung tampusan ing maling kasalpantayanan, at layung aslagan king masala nang tindang ning banal a ebanghelyo. Pakiabut mu sana kekami ing saup mu, ban keta antimo ika, tuparan mi ing katungkulan ming mikalat king ebanghelyo a penabala na keka ning Ginu. Ikami mu naman sana maging matampa kaming mayaus tune at matapat a bininyagan, ban ting upaya king aldo ning pamanukum, miyabe karin king kabilangan da ring talatuki mu't talasuyu. Makanyan mu naman ipanigapu ming aduan keka iti para karing sablang bininyagan, lalu na para karing pakanlung keka, antimong maldang patulunan keti sulip. Papanatilyan mu king karatunan ding kekang kaladua't katawan, magwagi la sana karing anggang kasalang da, at king lusuk a ikaligaya na ning Dios, at ikaligaya mu naman. Layun keng mangintulid, makiabe keka king kayarian banua. Amen. Talakad ta pu. Pamiparangal kang Santiago. O nuan a Santiago, mitmung kaligayan king Espanya at niting Betis balayan, king bie at kamatayan ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekang tetagan, kekang paniwala na ganap a tepangan, king bamung arapat Espanya yanangan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King banang ablas, ing pagalmu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad. Emperatris banua, indung lusuk wagas, ban na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun, lubus king bunduk mu, kildas ning pataram, uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi, ing kekang amasdan, balayan ming Betis, sinta keka yang lingapan, kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binye mu kaya, bokasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal king bie't kamatayan, ika pung aligan malunus mantabe kekeng patulunan. Responsorio. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, o nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya't san ngeni, parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o nuan a Santiago. Ba ming apailinturiran na bangan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nune pati na keni kening Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mi sa kekami ing ayabut ming nabangan, ing tune katahimikan a alang kapupusan, iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin ding makatuki, para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jeng Castro, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Froilan Domingo, Lourdes Ocampo, Roy and Remy Bituin, JJ and Charmaine Bituin, Almario Sicat family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sicat, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Christialine, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Frances, Aurora, Domingo, Yuan, Mary Jane, Zach, Fritz Rose, Tina, Donna, Inigo, Roland, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Sel Gosioco, Joel and Desiree Dare, Carmelita Licup, Jairia Ocampo, Marieta Herrera, Michael Robinsons, Chelsea Manlutak, Pineda Kapati family, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Micaela, and Erica Liangco, Michelle and Pris Tamondong, Kennard and Ann King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nerio Tantenco, Santiago family, Pangan family, Doktora Leleng Santiago, Archie Ocampo, Victor and Remy Gratzer, Arnel and Marison Giao, Riza Manile Ordaño, Christina Justin Baste, Karen Justin Baste, Gueco, Castro, Sotomango, Saplala, and Ocampo family, Mary Ann Castro, Ched Alfonso, Paula Bianca Hinco, Joseph and Cecil Hinco, Louie and Marie Chris Brando, and Jennifer, Michelle, Nixon, Arnel and Lourdes, Arlene and Ronald, Marvin and Alice, Jet Cuenco, Genesis and Monique, Maria Natalia, Willie and Tess Poyawan, Christine Joy Poyawan, Sherry Bailey Dutton, Elise Verzano, Iza Ronquillo, Ariel and Daisy de los Reyes, Elsie Salonga, Gerald and Mariel Salonga, Rose Andrea Mendoza, Tony Rose Takashima, Santi and Tita Tantenco, Mariel Arnoza, Dairit family, Consunji family, Dexter Isip, Adolfo Garcia, Media Group, Anak ng Santiago Apostol, Maidens, Altar Servers, Regina Ocampo, Ocampo family, Conrado Santiago, Antonio Salonga Sr., JC Drenz Tayag, Ernesto de la Cruz, Jel Roque, Juliana Dare, Rian, Jimmy and Lou David, Ben and Luding Pongawan, Griselda Sahagun, Maymay Bigyan, Rod, Ria, and Sheila Cuenco. Para king makapasubaling kayadwanan di John Alfred Kayanan, April and Alfredo Kayanan Jr., Manuel and Arnold Kayanan, Ruth and Leo, Tay and Jay, Apolonia Rojas, David family, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilio and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Irene Castro, Feliciano Castro Jr., Fred Castro, Roslyn May Between, Mac Mac, Jeannie and Sky Between, Erickson, Elizar and Edmond Ramos, Brian Datu, Adrian Malvar, Janelle Alvarez, Olin Santos, Martin and Jem Palo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Nel, Arlene, Ferdy Nuki, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Digacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Rain Jasper Bisda, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule, Marisa Robinsons, George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Saichel and Shakira Tambalo, Ariel, Aaron and Paul Sanchez, Arnold, Yvette and John Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Bethan and Dax Sales, Krypton and Edna Sales, June, Wilma and Nazar Ray Sanchez, Louie, Joyce and Kian Bancolita, Christopher and Hazel Bansil, Pete, Zenny and Crinzen Manlugon, Cake, James, Madonna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Haley, Ethan and Stella de la Peña, Apolitz, Arellano Tantenco family, Charis Balante, Lazaro Santiago, Eliza Canlas, Romano and Elsa Castro, Edwin and Maricar Santiago, Eric and Jessel Santiago, John and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Christian and Kistlin Gozum, Ramir and Claire Rembulat, Joseph Santiago, Maria Rita, Angela Castro, Jocelyn Heroso, Veronica De Leon, Carmela, Fabian, Emily Vitug, Rodriguez, Aguilar and Manlulu family, Adrian Nulud, David family, James San Antonio, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien Tua, Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Rhea, Regina, Jonah, Eliza, Yvette, Cyril, Diane, Lindsay, Mary, Albert Jr., Jomar, Waki, Kyle, Dane, Klang, Jen, Adrian, Bemel, CJ, Elaine Giao, Ria Cuenco. Para king malagwang kapaldanan di Elfle Damanipor, Catalina David, Romeo Manabat, Narcisa Romero, Dexter Gregala, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Anika Alvero, Lilia Caneco, Helen Bacolos, Emily Nunag, Biday Alfonso, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Cristel Alvero, Romeo and Nenita Cruz, Salud Calma, Froilan Domingo, Billie Jean Pineda, Catalina Casupanan, Romeo Jordan Alonso Jr., Vicente and Juanita Regala, Ricky Lusong, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Obstain, Jordana Mazzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Jesus and Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Benjamin David, Aldi Palad, Epifania Liangco, Melchor, John John, Jaime, Reynaldo David, Angelina, Victor, Myra and Martin Tantenco, Dante Tantenco, Edgy Tantenco, Jean Chamson, Marcelina Layug, Rosalia Mercado, Zenaida Tuason, Aurea C. Tu, Orlando Gatdula, Anet Lakindanum, Fernando Bong Danganan, Nikel Nulud. Para king kapayapan ding kaladua di Bening, Pasing, Payang, Alice, Len, Ray, Jun, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Ben, Raul, Rosalino, Renz, Pedro, Paula, Rico, Erlinda, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Pablo, Maria, Abel Junior and Senior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Benedicto, Arsenio, Maria, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Ernesto, Alfonso, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eloy, Wilberto, Sofia, Anthony, Bernadette, Nica, Serafin, Maria, Mario, Elmer, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbelina, Zoilo, Catalina, Mylene, Magdalena, Gregorio, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabella, Wilfredo, Salvador, Beatriz, Virgilio, Dominador, Teodolfo, Rosalina, Teresita, Jesus the Third, Jesus Senior, Paz, Christian, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Romeo, Pasencia, Julian, Antonio, Beatriz, Heleo, Helen, Carlos, Reli, Emerson, Pedro, Jerome, Carolina, Maria, Edna, Policarpio, Moises, Maria, Martin Junior, Antonio, Jose, Margarita, Rustica, Oliva, Conrada, Benita, Jenny, Dominador, Francisco, Maria, Encarlita, Elenita, Teofila Castro, Leonor Rodriguez, Jose, Cristina, Rosa, Quinto, Mercedes, Totoy, Felicitas, Alfredo, Alan, Gloria, Bruno, Lourdes, Maria Ana, Generosa, Ernesto, Arturo, Maria Cristina, Damasa, Cosme, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Jacinto Senior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Angel Senior, Violi, Dino, Aster, Joey, Jessica, Andy, Miles, Nenita Malyari, Alejandro Junior, Antonio, Roberto, Victor, Asuncion, Paulina, Leonarda, Arnold, Miguel, Adelfa, Emilio, Alejandro, Benita, Reina, Chantel, Faye, Angelica, Juanito, Serapin, Raquel, Kirby, at ding mal dang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Ako rin tana, par? Ale? Labalu pin e. Uy, tatin landmark keta, Pueblo Leviticum. Labalu pin e, par. Ako na tayo. Ako rin tana, par? Ale? Labalu pin e. Uy, tatin landmark keta, Pueblo Leviticum. Labalu pin e, par. Ako na tayo. Tek, pwede po mangutang? Nanu pu ita? Ora na pu ini. Atsu na ko pu, Betis. Nanu naman pu buring sabian ning Pueblo Leviticum? Buri yeng abalu? Tara na, keni na, king Santiago! Sabi ra pin ding makatwa mi, nung e pari, syertung anluagi. Anya pin meyaus ing Betis Pueblo Levitico, a mangabaldugan balen da ring pari. Uli ning king lugal tamu, marakal lang tinangu king kayausan ning Dios, bilang metung karing mamastul karing kayang tupa. Iti, metung ya karing dakal a pagmaragul ning kekatamung balen. Tune pin a panandaman tamu ing keyang grasya, kapamilatan da rening taung tinubud na king keyang kawan. FYI, balu yu ba na i Don Macario Pangilinan a tubung Betis ing me-credit king pamag-translate king Tagalog version ning Via Crucis king Kapampangan? Makanyan mu naman, ing minunang Pilipinong doktor ning teolohiya, metung ya naman tanyag a Betiseño. Apin i Doktor Don Manuel Francisco Tubil a meyari king UST. Ikwa me, malyari nge tanu akikilala ring mebanggit. Pero tune a pagmaragul tala ring kaluguran tang pari. Mapilan kareting kaparian a kilala tamu, i Among Ambu, a meging obispu at metalagang presidente na ning CBCP. I Among Ferdy, a mekilala bilang Father TikTokerist. Antimurin kari Among Raniel, Among Ervin, Among Ding, Among Damaso, Among Rocky, i Among Mendy a minabut dinalan a banua. at ding aliwa pang sinuyu at susuyu king kawan ning Ginu. King kasalukuyan, dakal la pa mu ring tau Betis ring makalub karing miyayaliwang seminaryu, ban tangu mu naman king aus ning Ginu. Ban mas mipalino iting bokasyun, ali naganap keti king kekatamung pakamalang komunidad, pakiramdaman tala ring mapilang paring tubu Betis a kasalukuyang susuyu king kawan ning Ginu. Makanyan mu naman karing kabalen tamung seminarista a magnasang magpari. Linub ku seminaryo kasi nang minsan, nang binisita kami seminaryo bilang youth ministry, atin lang ausan na vocare. At nikit ku, balamu, anang kanyaman ning bie seminaryo. At meengganyo kung makiabe karin. At mekipag-exam ku keng seminaryo, mipasar ku. Agyu kung sabian kekayu nung bakit anggang ngeni manatili ku seminaryo. Kasi dakal ku abalu at patuloy kung dakal pang ababalu. Ali mu king kebaluan, pero lalung-lalu na king sarili. Kung makananung makiabe at nung makananu ke pang ayusan ing sarili ku. At migit kaniti, ing seminaryo, lalu na kung linapit karing pengari ku. Mas nikit ku ing karelang sakripisyu, anyang atyu na ku seminaryo. Metung, e ku kalingwan a karanasan, apin itang dakal ku akilalang miyayaliwang klasing tau seminaryo. Abalu ku nung makananu kung mekiabe kareti. Tuturu da mu rin naman nung makananu keng mas apahalagahan ing kanakung bie at ding kanakung karanasan king bie. Ali ku asampunggulan ing kegana-gana king metung mung litratu ing seminaryo. Ing bie seminaryo dapat dadanasan ya. Kaya nung atin ka man panandaman na, atin ka man pung kakilala panandaman na buri nang lungub seminaryo, hikayatan ye para makananu man atakman na ing nanung atin king seminaryo. Uling ing bie seminaryo, saupan na kang lalung pilasan mu ing bie. Levitico, hango po sa salitang Biblia. Levites assist all people in bringing their life and work into line with God's law and purposes. Kaya nga po, sabi ng mga sinaunang tao sa bayan ng Betis, ang bawat pamilya at bawat tahanan ay kakikitaan daw po ng mga pari. Literal, maraming nagpari. Kumpara ngayong panahon na ito, medyo nabawasan po. Siguro, dala ng modernong panahon o nawalan na po ng interes ang mga kabataang lalaki na tumugon sa pagtawag ng Diyos sa bokasyon ng pagpapari. Hindi madali, totoong mahirap, pero kung ikaw ay may panawagan mula sa Diyos, kahit mahirap, ito ay magiging madali. Kaya inaanyayahan ko po ang mga kabataan sa bayan ng Betis. Kung kayo po ay mayroong naririnig na pagtawag mula sa Diyos sa bokasyon ng pagpapari, sana po kayo ay tumugon. Maniwala na ku, ing forever ali ya mu karing tipikal a relasyung balu tamu. Nune pati mu naman ing pakibat da king aus at lugud king Ginu. Isundu talang ipanalangin ding kekatamung pari at ding sablang magpari, ban lalu dang agampanan ing karelang misyun a pengaku king Dios. Ipangadi tamu naman na lalu la pang dakal ding kayanakan na tangu king aus ning Ginu, na tune bisang sumuyu kekaban ning karelang bie. Kaya sana, e tamu paburen matatda ing lagablab ning bokasyun king kekatamung komunidad. O, atin na ka na naman abalu, ne? E me kakalingwan idake iting abalu mu. Male mu, meaus na ka. Makasadya na kang tango. Basta't, e me kakalingwan tukyan ing pusu mu. Dakal a salamat king pamakiramdam, angga king tutuking pamiyabe. Always think, think, think. Santing Tiago! King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tamung Jesucristo parati sang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting kadua nang aldo ning kekatamung nobenaryu, pagmasusyan taya naman ing ka-16 a Domingo ning karaniwan a panaun. Ing Dios sinuyu ya ban paganakan na ing ulaga ning balang metung kekatamu. Karing penandit, e tamu sinuyu ban payaslagan ing importansya ning balang metung. Sisyan tala pa ring kekatang kakulangan, ban lalu tang maging magrasya kaniting banal a misa. Itamu ngan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang angheles ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling lalabung karing pusu mi. Mamangu kekami ibat king kamatayan, painturu king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Papanatilian mu keng mabibie kang Kristo Jesus. Parating manaya kambe ning panalangin at tapat king turu na, angga king pangabulalag na kekami ning kekang ligaya. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Kalulu no ring pastul a paburen dong masira at mikalat ding kawan ning kakung pastulan. Iti ya ing sasabian na ning Ginu, ing Dios na ning Israel, tungkul karing pamuntuk a sukat mu sanang miningat karing taung pinili ku. E yu la iningat ding taung kanakung pinili. Simbulat yu la at penabi at e yu iningat. Inya ngeni, parusan da kayu uli ning depat yung dewakan. Tipunan ku la ring mitagan karing taung kanakung pinili, manibat karing bansa nung nu ku la simbulat, at ibalik ku lang pasibayu king karelang bansang tibuan. Mikaanak lang dakal at dagul ing kabilangan da. Tuldu kung pamuntuk a manibala karela. E na la pasibayu mangatakutan ding taung kanakung pinili o mangalgal man at ala nang mawaglit. Ing Ginu ya ing magsalita. Ngana ning Ginu, datang mu rin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a ibat king palipi nang David at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita at daptan na ing matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibie-bie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus ya, ing Ginu ya ing pangatupad ning kekatamung matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatairan na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, alang marok kakung pitakutan. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu at tukud, ilang kanaku pabie sikanan lub. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku. At king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli ning pangayagum yu kang Kristo Jesus, ikayung makarayu kanitang milabas a panaun, milapit kayu king Dios, uli na ning kamatayan nang Kristo. I Kristo mismu pikakasunduan na katamu. Ikaming Judio at ikayung paganu, pisan metung na katamu. King kapamilatan ning keyang katawan, leko na ing pamipagkamua a balamu pader a mamilatan kekatamu. Leko ne upaya ing batas da ring Judio, kambe ra ding dakal nang kautusan at tuntunan, ban pisan metungan na la king metung a bayung bansang makayagum keya ding aduang lahi ban miraling kapayapan. King kapamilatan na ning keyang kamatayan king krus, leko na ing pamipagkamua ra ding aduang lahi at binalik na lang parehu king Dios, at gewa na lang metung mung katawan. Inya dinatang ya i Kristo at penaral na karing sablang tau ing mayap a balita ning kapayapan. Kekayung paganu a marayu king Dios at karing Judio a malapit keya. Uli nang Kristo, parehu tamung mekalapit king Ibpa king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding kanakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik la kang Jesus ding apostol, at belita ra keya ing sablang depat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako, angga king e ra na akua mang makapangan di Jesus ampon ding keyang apostol. Inya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu tamu pamu karing dakal a ren, ba kayu mipainawang ditak." Meko lang makasake king bangka, at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at abalu ra nung nu la minta. Inya ibat karing sablang balen, ding tau mirarapal lang mintang maglakad king direksyun a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na. At minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit na la ring tutung dakal a tau at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Kapatad, ing mayap tang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Inyang makadistinu ku pa king Angeles, ating pepa-schedule alas 2 a binyag. At 1:50 pa mu, atsu na ku ketang pipaminyagan. Dintang ing alas 2, ala lu pa reng papabinyag. Alas 2 ampo pang 10 minutos, ala lu pa deng papabinyag. So, minukyat na ku keng kumbento. Kaybat 2:30, ala lu pa. So, migpainawa ku pu. Kaybat na nita bandang alas 3, kakatuk la, "Among, atin ne pu ing papabinyag," ne? So, medyu mibua ku kanita, ne? Kaybat inyang baba na ku, ala ku keng mood. Kaybat inyang maminyag na ku, ne? Ala ku keng sarili ku, ne? Ku makadispose. Pero, inyang tugtugan ku ne ining anak, inyang lako neng ima na itang tabukbuk na keng buntuk ning anak na, ikit ku atin yang hydrocephalus itang anak. Bali pu, inyang kayakit ku ketang anak, ketang buntuk na ning anak, itang pali kung buntuk, ot biglang mewala. Mipalit ang lunus ketang anak. Minsan, itamu, pagpilitan tamu itang buri tamu. Buri ku makanyan. Buri ku makanyan ing malyari. At neng minsan, papali ta buntuk, uling e matutuki itang buri tamu. Ing malilyari itang aliwang bage. At minsan e tamu buri ta. Lalung-lalu na potang mapagal tana, potang mabayat tana pagdalanan. King kekatamung ebanghelyu, milyari mu naman pala yan karela. Uling mapagal na la rening alagad, makanyan ya naman ing Ginu. Inya ngana, tara, munta ta pa king tahimik a lugal, manahimik tamu pa. Oneng minuna la pa karela dening tau, inya ngana, melunus ya ing Ginu. Ikit na la balamu tupa lang alang pastul. Aliwa ing kaburian na ning Ginung Jesus na magpainawa la, iyang pemilit na. Nune itang kaburian ning Apung Ginu na suyuan la reng aliwang tau. Kaluguran kung kapatad, nung buri mung e ka kagad mitatas a presyun, nung buri mung e ka kagad papali buntuk, pane mung isipan, aliwa ing kaburian mu, iyang pane matutuki, aliwa ing buri mu, iyang pane masusunud. Kailangan ibuklat mi rin ing kekang isipan, ing kekang sarili, ketang kaburian na ning Apung Ginu. Halimbawa, birthday ko bukas, Lord, sana po masanting ing panaun. Pero biglang minuran. Mimua ka king Apung Ginu. Milako ka king mood. Uling pamimilit mu itang keka at aliwa ing kaburian na ning Apung Ginu. Minsan pu keng bie tamu, dakal malilyaring makanyan, lalung-lalu na karing kekatamung sarasariling bale, karing kekatamung pamilya. Minsan atin tamung e buri king balang metung. At dakal a dakal, pane nang ita ing akakit tamu kareng pamilya tamu. Sana king pamilya tamu, e tala lalawen ding pamilya tamu bilang dump site. E na ko pung dump site, Nung nukarin ugse da ing basura, ne? King dump site, ing pane mung akakit, basura, mabuluk, alang kwenta. At minsan pu, makalungkut karing pamilya, makanyan ing panlalawe tamu. Itang mabuluk, itang e masanting, at minsan, ausan tala pang alang kwenta ring kayabe ta bale. Sana e pu makanita. Instead na dump site ing lawe tamu king pamilya tamu, lawen taya anting metung a garden, metung a hardin, a nung nukarin akakit mu ing masanting, ing leguan, kalupa ning keng garden. Sana ing akit lawen tamu kareng pamilya tamu itang talentu da, itang mag-try lang best da, ban kanita apalwal da ita. Itang santing at ganaka ning karelang pangatau. Potang makanita, akakit me ulaga ing metung a tau. At potang maulaga ya ing metung a tau keka, buri mung paramdam ita. At ing gagawan mu ban paramdam ita, kapamilatan ning kasuyuan. Potang susuyuan mu la, paglutu mu la, pamipi mu la, paglinis mu la, magobra ka para karela, sasamasan mu ing pamag-aral mu, ban kanita potang mayari ka, asopan mu la deng pengari mu. Atad sundu me ining girlfriend mu. Sosopan meng manos pinggan at maglinis ing pengari mu. Kasuyuan. Potang susuyuan me ing metung a tau, buri mung paramdam kaya ing importante ya keka, ing maulaga ya keka. Buri keng arian ing omilya ku kanini. Potang kayari na ning communion, pansinan yu, ing gawa na ning pari o kaya ing EMDC, simutan na detang ciborium, detang pilunan nang kulmas, pilunan nang katawan nang Kristo. Bakit sisimutan da ita? Kaybat atin ta pang panyapin, ausan a corporal. Kasi ni itang butil, a parti na nitang hostya, a parti ning katawan nang Kristo, importante ya ita, maulaga ya ita. At makanyan mu naman kekatamu. Uling itamu, katawan na katamung Kristo, parti na katamu ning katawan nang Kristo. Kailangan tala naman sapuan, e tala kailangan ugse detang mangalati king kekatamung lipunan. E tala lalawen anting alang kwenta ring milelele, ring mananabu. Uling ing balang metung kekatamu, importante ya at maulaga. Inya sana pu, e taya gagamitan itang amanung ala kang kwenta. Kasi king mata ning Apung Ginu, migkamali ka man, e ka man perpekto, importante ka at maulaga ka king Apung Ginu. At makananang paparamdam ning Apung Ginu ing ulaga mu? Manubud yang tau, padala no keka retang taung susuyu keka. Inya nang mesakit ka, kaybat kinumusta da ka, inapa da ka, sinese da ka, pepadala no ning Apung Ginu reta, ban suyuan na ka at paramdam na ing ulaga mu. Inyang malati ka at kikyak, didiluan na ka, babanten na ka, pakanan na ka, mapupuyat la reng pengari mu king pamanyese da keka, pepadala no ning Apung Ginu reta keka, ban suyuan na ka at paramdam na ing ulaga na. Ating sinaup keka, mekiramdam keka, inyang atin kang pagdalanan, pasalamatan me ing Apung Ginu, uling pepadala no deta, ban suyuan na ka at paramdam ing kekang ulaga. Sana pu, mabiasa tang sumuyu karing kekatamung kanya-kanyang pamilya, ban paramdam ing ulaga da. Potang makanita, aliwa ing pali buntuk, nune ing tula ning pamanyuyu, iyang akit tamu at panandaman tamu. Amen. Talakad tamu ngeni at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan. Linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, kikatlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Dios, at aduan tamu ing grasya, ban kanita, ing sintingan, leguan at ulagan ning balang metung, yang akit tamu at lawen, ban maging mapamakalulu tamu, kalupa ning Ginu. King balang panalangin ing pakibat tamu, pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ulitan taya. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang iglesia, tipunan meng pasibayu ing misalbag mung kawan, at pagkaluban meng tapat a pastul, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring pamuntuk ding bansa, e mu paintulutan king ing katakawan o kasakiman, upaya yang mantabe karela, nune ipamingwa da la ring mipasakitan at mipaimburisan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring alang akarapat at maina, maging malapit ing kekang lugud at saup karing masakit at atin nang ketuan, ding mebalu at ulila, ding ala nang pag-asa at atyu king bingit ning kamatayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring sablang pakamalan ming meyangu na bie, king kasalpantayanan at kapanayan keka. Bustan mung makirake na la king kaganapan ning bie mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. O Ginu, pasalamatan da ka karetang taung masuyu kekami at peparamdam king ulaga mi. Saupan mu kaming kalupa da at kalupa mu, maging instrumentu na kami ning pamipaulaga mu kapamilatan ning kasuyuan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung O Ginu, kapamilatan da reting ain a darala mi arapan mu, ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binie mu kekami, papagbanalan me antimo nung makananung minsan pepagbanalan me ing sakripisyu nang Abel. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Espiritu Santo bilang mumunang bunga, a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi keka, lukuban mu la king banal mung Espiritu deting tinape at alak, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas ampon kamatayan, kinua neng Jesus ing tinape. Kabang pasalamatan na ka at pupurian, o Ibpa, pirasu ne iti at dinwang ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ing apunan, kinua neng Jesus ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, o Ibpa, at dinwang ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Raul ing kekaming kura paroko, ding sablang pari, relihiyoso, seminarista, at ing mabilug mung balayan Kristiano, lalung-lalu na keti king Betis. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe nang Santiago, at ding sablang apostol, ding sablang santu a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios Ibpa, ing Ginu ming Jesucristong Anak mu, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ngeni dake tamu king balang metung ing kapayapan nang Kristo.